tiang hormati, di dalam salah satu ayat, Allah menyinggung pelungguh tiang, entan saq irup di dunie maupun di akhirat lemaq. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz. Lamun teajin ayat niki, Bapak Ibu, insyaallah, pertame, ndeq bani pasang sifat sombong. Kedue, ndeq mele pasang sifat rakus. Sengaq manusie niki sebagian besar besifat rakus. Ndininiq besut, ndininiq puas, iliq ape saq wah tekican isiq Deside Allah. Nggih, mele nampuq doang. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Enggaq nampunang engkah araq kemeleq manusie, wan saq napi aran niki tetumbuk biwihne siq tanaq. Arti mati. Nggih. Lamun masih tao berembuk jaq, ndininiq putus kemeleq. Bedoe ke sepede motor, melet beli mobil. Bedoe bale, melet beli tanaq. Bedoe tanaq, melet beli segale macem. Nggih. Bedoe bale sekeq, melet bedoe malik napi aran niki bungalo. Bedoe senine sekeq, melet bedoe due. Nggih. Ndininiq pendaq kemeleq caran manusie. Allahu latifun bi ibadihi yarzuq wa huwal qawiyul aziz. Jari, Allah Taala niki, Bapak Ibu, ndeq tepaksa, mun ndeq kanggo tepaksa malik, sai saq kayun ndeq ican rezeki. Lamun teajin ayat niki malik, ndeq taq bani pasang sifat talu ati. Nggih? Sengaq manusie mangkin becat besifat talu, ndeq bau seneng dengan, ie talu ati. Ndeq bau sugihan sekediq, tetalu ati. Nggih? Sugih, sugih siq tetalu ati temeri. Miskin, miskin siq toloq. Niki saran manusie, Bapak Ibu. Pacu ngaji, pacu ngaji siq bekemiq, tekemiq amat siq batur. Araq saq meniki model. Nah, coba taji nah ayat niki mangkin, Bapak Ibu. Nggih. Ndeq tiaq perlu urus entan batur. Urus diriq doang man tao. Laguq mangkin lueqan tao runguq dengan, lueqan tao napi aran niki teleq batur, ndeq tao teleq diriq. Nah, ie pun taji nah ayat niki, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu may yasha. Mangkin demen sugihan batur, tekerik kangge, tetalu ati. Nggih. Sengaq mbe-mbe dalam ayat saq lain sampun tiang jelasang piran, Bapak Ibu. Nggih. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ape-ape saq tao ngelemeng, manik Neneq. Ape-ape saq tao ngoit leq dunie seno, uwaq taq bengen rezeki masing-masing. Uwaq taq bagi rezeki masing-masing. Berembe-rembe kepenter timuq ie bait rezeki dengan seno baluq Muharram, Siwan, Sapar, ndeq maq tao. Begitu juga rezeki pelungguh tiang, dendeq takut, dendeq parap, yaq tebait isiq dengan. Sengaq berembe-rembe kepenter, ndeq yaq tao bait rezeki pelungguh tiang, sengaq uwaq taq tetentuang isiq Deside Allah. Yarzuqu may yasha wa huwal qawiyul aziz. Allah itu maha perkasa, nggih, maha bijaksana. Jari, ndeq naraq yaq bau kalahang. Ruen kepenter Allah, saq yaq bagi rezekin panjang. Man kana yuridu harsal akhirah, nazid lahu fi harsihi, manik Allah. Sai-sai tujuan irup deni untuk akhirat. Nggih. Sise-sisen umur pelungguh tiang saq karing sekediq niki, Bapak Ibu. Untuk kita menabung untuk akhirat. Sengaq mujuh saq tao tezikirang lemaq siq semame pun enti, Bu. Mujuh saq tao sedekah lemaq siq senine biase Bapak. Lamun ndeq mele boyaq diriq. Man kana yuridu harsal akhirah, manik Allah. Sai-sai tujuan irup boyaq untuk akhirat. Nggih? Ibu? Meratur tiang sabaru. Lemaq semame, ndeqman tentu, belum tentu. Doe bande sana ben kimo tadian kadang-kadang tekadu si lalu mengirim ojok bebalu. Kalau sama tunah kangen mangkin ibu, nggih. Lemaq isin ngelamar. Nah. Belum itu mandi mewah mati. Jadi saya tujuan irup untuk akhirat malik Allah. Nazid lahu bi arsihi. Ya keromboq, ya kebeng, irup seneng dengan leq dunia ya tekican tenang, seneng, bahagia. Lebih-lebih lemaq leq akhirat. Sengaq ie tujuan irup untuk akhirat. Pire lalo sise nomor pelungguh tiang Bapak Ibu nggih, ada sekediq. Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu bi harsihi. Ya keromboq malik. Ya kebeng malik kesenangan-kesenangan saq lain. Lamun tujuan irup untuk akhirat. Oh, nah, ni ya kalau ngaji aku juga tu. Lemaq bujuh sana pirang dia tezikirang. Paling-paling modern tata tezikirang lemaq ndeq araq pun harapan ibu. Memang ya tezikirang dia kesiwaq malem. Nggih? Ah, tumumang tuli bangun kubur. Mulai laun bian sampai siwaq malem berturut-turut. Ya tiang dawegang pelungguh sami untuk zikir, tahlil, dan berdoa di rumah duka. Laguq model semeton jari saq leq tu zikir niki, Bapak Ibu, 100 jaq dengan zikir, 100 model. Nggih? 100 motif pernah. Dengan saya zikir, ojok bale nite saq ya tezikir. Araq dateng zikir, siq lantaran bertetangga lalu idap. Ie ampun dateng zikir. Araq dateng zikir mun pileq malem-malem rempu doang. Oh, nani nelung. Soto yang kadu laun. Oleh mabian mitu, pecel yang kadu. Mun pileq malem rempu-rempu doang. Oh, malem nyiwaq, oh, nasi, wale maq gorokan sampi. Ie motif dengan zikir. Araq saq leq tu zikir siq lantaran beleq lalo jase, lain. Kaye bejase lalo, nah tuan anu, ak lalo zikir di rumah ni. Ndeq semule tue ikhlas mencari ridho Allah. Oh, iya, ya, harapan Bapak Ibu model zikir-zikir sama niki. Lamun tadi milih boyaqang diriq tilik mangkin masing-masing. Sehingga Allah janjiin Allah Taala, "Man kana yuridu harsal akhirah, nazid lahu bi harsihi." Sai-sai tujuan irup saq seberaq di dunia untuk akhirat. Sengaq lemaq leq akhirat ndeq kene semiliar taun, Ibu. Ndeq kene setriliun taun. Tetapi abadan abada ya kekal. Nah, laguq mangkin leq bawon dunie saq seberaq, lamun mele untuk akhirat tujuan irup, ye teromboq irup kesenengan siq Allah Taala, ye tenang angen pikiran siq niki. Coba silaq Bapak Ibu, dengan saq bedoe kepeng jeke peliaran. Ndeq pade ketenangan kace pelungguh tiang saq ndeq bedoe kepeng araq sejute. Nggih? Nah. Niki salah satu bukti manik Allah bahwa pelungguh tiang saq tujuan irup untuk akhirat akan diberikan kesenangan di dunia, lebih-lebih lemaq eleq akhir. Wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib, manik Allah. Laguq sai-sai tujuan untuk dunia. Ande naq lalo betendakan berusahe, ye kebeng bebati manik Neneq. Ye kebeng berhasil entan saq lalo berusahe betendakan. Dong subuh, jangke dong magrib, enggak anton dait diriq tengah pekan. Nggih, betelusur nyelepeq, ndaraq bae sempat mane-mane sekali sebulan. Mu apalagi sekali seminggu. Mu lebih-lebih maraq entan pelungguh tiang bilang jelot boyaq tao pengajian. Nah. Wa man kana yuridu harsad dunya, manik Allah. Sai-sai tujuan irup nuntut dunia. Ye kebeng irup seneng leq dunia. Ande naq betendakan berusahe, ye kebeng bebati. Nggih. Akebeng sugih begeledik-begeledak. Wa ma lahu fil akhirati min nasib. Laguq enget, lemaq ndeqne terimaq rahmat kaku, manik Allah. Sengaq dunia tujuan irup. Ndaraq bae kesempatan yang milih rapet, rapet diriq nilai dengan alim. Nah, iye awinan niki Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, mau mangkin ndeq terase. Nggih, pelungguh tiang wah tame leq tahun 2021. Berarti wah tame leq tahun baru, Bapak Ibu. Napi manik Rasul, sengaq manik Allah, nggih, "Innal insana lafi khusrin." Mule tui jati manusie seno benar-benar berada dalam kerugian. Napi siq terugi, Bapak Ibu? Umur. Umur konteq muq ie lueq, laloq mut sedaq-edaq. Manik Rasul, Bapak Ibu, sai-sai pade ruen umur. Taun saq wah liwat kance taun saq mangkin. Taun 2020 kance taun 2021, ie pade ruen ibadah. Ndaraq ntan beromboq. Ie umat kaku saq rugi. Umat saq rugi. Sai-sai solahan umur taun 2020 dait taun 2021. Nyeke saq taun 2020 jaq kerajin lalo ngaji. Ndeq naraq empang jelo seke-seke niki visi misi. Laguq demen tame taun 2020 seke, mule uiq taun 2020 bilang jelo lalo ngaji. Laguq mangkin demen taun 2021 muq sekali seminggu. Ie termasuk umat kaku saq bangkrut. Bangkrut. Sai-sai solahan umur taun saq dateng dait taun saq wah liwat. Uiq taun 2020, sekali seminggu tao lalo ngaji. Mangkin demen tame taun 2021, alhamdulillah, bilang jelo tao turut batur. Niki termasuk umat saq aget. Mangkin Bapak Ibu, muq tuan, mbe araqan yaq aget irup, rugi atau bangkrut irup? Aget irup. Napi manik Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi." Jari pelungguh tiang mangkin tame leq taun 2021. Setiap bedait kance taun due, napi taun baru, Bapak Ibu, berarti beromboq umur setaun. Bekurang jatah irup setaun. Kematian siri rapet malik setaun. Siri rapet. Nggih. Bilang taun, bilang bulan, bilang minggu, bilang jelo, bilang jam, bilang menit, bilang detik. Saran mati leq pelinggih tiang Bapak Ibu siri rapet. Napi pengendikan malaikat Jibril pekiling baginda Rasul Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Eh Muhammad, irup berembe-rembe entan mele irup. Aneh. Berembe-rembe entan mele irup. Aneh. Fa innaka mayyitun, laguq enget nyikem tepaleq isiq mati. Jari pelungguh tiang teboyaq siq mati, Bapak Ibu. Ndeq pelinggih tiang boyaq, lamun pelinggih tiang boyaq mati sekeq-sekeq jamaah balu ngadang, ndeqman araq yaq kayun meq mati. Lemaq karing 100 taun. Nggih. Sengaq ndeqman cukup sangu kalah sati, Bu. Araq saq kene ndeqman araq sangu. Wah, 50 taun umur ndeqman araq sangu, piran boyaq sangu. Laguq berembe-rembe entan yaq ndeqman cukup, Bu, ala berki sangu ndeq, Bu. Berembe-rembe entan takut ndeq bani mati. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, manik Allah. Lamun wah dateng saran ajal, ndeq bau tepemaju, ndeq bau tepemu. Nah, iye awinan niki, Bapak Ibu, setiap pelungguh tiang bedait kance taun baru, baik taun baru Hijrah maupun taun baru Masehi, araq lime temanikang iling. Nggih? Lime temanikang gawe. Araq pire, Bu? Lime. Nggih? Nah, iye saq temanikang gawe niki lime. Setiap bedait kance taun baru. Mbe saq lime? Pertame, pelinggih tiang temanikang lueq-lueq entan syukur. Syukur juk Deside Allah. Apa yang syukuri? Nikmat Allah. Likulli nikmatin alhamdulillah. Paling ndeq entan temanikang syukur ojok Allah Taala sekedar ucap kalimat alhamdulillah. Apa yang syukuri? Nikmat Allah. Nikmat Allah saq mbe? Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Manik Allah. Sepenter-penter tiang jari manusie. Selueq-lueq kancan taq rekeng ruen nikmat, nikmat, nikmat saq wah tebeng Allah, la tuhsuha, sekeq-sekeq ndeq naraq dengan yaq tao rekeng ruen nikmat saq tebeng sisi Allah. Salah satu nikmat saq wajib syukuri, Bapak Ibu, pertame, pelungguh tiang masih tebeng berembuk isiq Neneq. Masih tekican berembuk, masih tekican nyeleket nyawe diriq Allah. Dengan wah lueq, mangkene inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oneq dawah telu tame undangan kepaten tu kemarin. Araq saq laun bian yaq nelung. Araq saq laun bian yaq mitu. Araq saq yaq nyiwaq laun bian. Araq yaq 40, araq yaq 100, araq saq wah setaun tebeng bilin dunie niki. Mun pelungguh tiang masih tao berembuk, alhamdulillah. Mande tuah tecabut nyawe siq Neneq, Bapak Ibu, subhanallah, telu malem doang tame kubur wah engkah tetanduq siq keluarge. Wah baq manusie. Lime malem tame kubur, Ibu. Senugaq awak mesaq beloang. Ye langan tesugulang daraq becampur nat. Bais mubenguk. Pituq malem tame kubur, Bapak Ibu, ndeq bine maraq ruen timun setoaq tedait siq jelo tan betek, betek, betek. Siwaq malem tame kubur, Bapak Ibu, uni kubur kuih, "Ya bani Adam, ana baitud dudi." Eh, manusie, aku to balen tengeru, limpah nulah gayas longe olep. Ngempo kawa ketimbuk lamun wah siwaq malem tame kubur. Mun pelungguh tiang ndeqman tesebut kene nyiwaq, mituq, nelung, masih tekican berembuk, alhamdulillah. Nah. Saq kedue, pire keloen baruq? Lime. Saq kedue, nggih. Entan saq temanikang pertame julu niki baruq, tata syukur niki, syukur masih tekican tao berembuk. Saq kedue, saq yaq syukuri, nggih. Saq yaq syukuri saq kedue, pelungguh tiang masih tekican sehat. Wasihhataka qabla suqmika, manik Rasul. Jagaq gati waktu mesaq sehat. Sendeqman tedait siq waktu mesaq. Doe, melet lalu turun batur ngaji. Lamun iken sakit. Nggih. Nah, lamun waktu sehat malik, burung mele lalu ngaji. Ndeq-ndeq lain lalu mbe leq taun baru. Iya ni. Mbe leq talu sante. Nyeke sakit, kemale turun baru. Araq so benazar kene meniki. Lemaq aku lamun kate kican sehat, yaq turut tem lalu ngaji. Ha. Laguq demen tekican sehat, burung niki termasuk dengan munafik. Munafik iliq diriq. Nggih. Nah, lueq dengan tekican berembuk, Ibu. Masih nirup jangke mangkin, laguq te rumah sakit, tente senoq irung anu. Impus. Nggih, pire kabel nyelekit iliq awak. Nggih. Ndeq teko awak to rumah sakit bonter to, teletep lain rumah sakit provinsi. Ndeq teko awak leq rumah sakit provinsi Bali. Ndeq teko awak leq Bali to Surabaya. Ndeq teko awak leq Surabaya to Cina, Amerika. Siq gawat penyakit. Mun pelungguh tiang tekican sehat, alhamdulillah. Mesti taq jaga kesehatan niki, Bapak Ibu. Nggih. Untuk semua yang kita laksanakan dalam waktu kita sehat niki, aden saq terekeng, termasuk ibadah. Iat melinggih aden tame ibadah. Iat mesare aden terek ibadah, sengaq ie salah satu kelebihan umat Nabi Muhammad, nabi-nabi yang gawe niki araq naberki terekeng ibadah. Melinggih, Ibu, araq sama pahala, araq sama dosa. Kawan saya tak mau dosa tu apa lo ni. Cik dia tuah ngaji. Nggih, dia tuah ngaji. Berembe entah termauq pahala tokol. Amarentah pelungguh sami, ibu-ibu jaq nyelepek. Lamun bapak-bapak jaq besile. Ah, nggih. Oh, kanggo beterosor, Ibu. Nggih. Ah, araq entan saq kanggo, araq entan saq haram. Nggih. Embe entan dengan nine saq haram tokol? Besile. Besile. Dendeq besile, Ibu. Nggih. Kembeq ndeq kanggo besile, base coba bareng bedadar tu dalem bale mu bekaji. Mu besile entan leq julun kaji. Ya, ndeq kanggo niki, Bu. Ndeq kanggo. Nyelepek. Nggih. Nah, lekah nyelepek kanggo betelosor, Ibu. Laguq betelosor niki araq saq haram, araq saq halal. Embe saq halal, ampure. Nah, jari lamun lelah laloq nyelepek, Ibu, kanggo napi aran niki betelosor. Laguq naem saq kiri leq bawaq, saq kanan leq atas. Saling ngendet, nggih? Atau naem saq kanan leq bawaq, saq kiri leq atas. Nah, niki ie saq kanggo niki. Embe entan saq haram? Nah, ie niki saq haram, Ibu. Betelosor saq bungkaq. Nah, mun base merde ngangkaq. Nggih, Kak? Nggih. Oh, melinggih aden mauq pahale. Mesare aden mauq pahale. Embe tesunatang siq Rasulullah, adeq tandang daye. Mawak tandang ngebat, nyelili marantan saya tepetendoq lemaq tu dalem kubur. Sambil saq begaleng mauq pahale. Nggih? Iaq medaran aden mauq pahale. Embe taq medaran, sepertelu untuk minum anak makanan, sepertelu untuk minuman, sepertelu untuk siq berembuk. Mauq pahale niki, Ibu. Nggih? Sepertelu makanan, sepertelu minuman, sepertelu isiq berem. Ni jangke nyedok. Ndaraq lengan berembuk, isiq nasi doang. Eh? Ah, ya, pahale payu dose. Gudang saq penoq isin, manik Rasul, saq paling temeriq ini siq Neneq tian. Gudang saq penoq isin, muq temeriq isin Neneq tian. Dendeq betaq besu laloq entan medaran. Jangke lembok kadang-kadang. Ni maraq sampi tepondak. Angit, angit teti. Jari, sengaq napi, Bapak Ibu, lamun wah penoq tian niki paling maiq tendo. Alah, ie tan maiq niki. Nah, nggih. Niki ruen kelebihan pelungguh tiang saq jari umat Islam, napi-napi yaq tegawe adin saq terekeng ibadah. Saq kedue, saq wajib syukuri leq Allah Taala, Bapak Ibu, pelungguh tiang masih tekican sehat. Alhamdulillah. Dengan lueq, sane kutu leq ruangan saq gawat tenu leq tetamaq endah. Nah. Nggih. Saq ketelu, saq wajib syukuri leq Allah Taala, Bapak Ibu, pelungguh tiang masih wa faragaka qabla syughlika, manik Rasul. Jagaq waktu saq molah. Sendeq mate dait siq waktu saq repot. Mun rate-rate pelungguh tiang saq hadir leq pengajian niki, Bapak Ibu, anu molah. Nggih. Sengaq lueq mangkin manusie sirup. Tebeng, tekican, sehat. Laguq eleq dong subuh, jangke dong magrib, enggaq tondai diriq tengaq peken nyelepek. Masih tekican berembuk, tekican sehat siq Allah Taala. Laguq eleq dong subuh, jangke dong magrib, enggaq tondai diriq tengaq bangket. Nggih. Enggak mengurus urusan dunia. Pelungguh tiang rata-rata tekican, tesempat sehingga mau hadir di majelis taklim nabi niki balu ngadang. Alhamdulillah. Saq keempat, saq wajib syukuri leq Allah Taala, Bapak Ibu, saq paling penting pelungguh tiang baruq masing-masing sendeqman berangkat tegetuk aten siq Neneq. Nggih, tegetuk aten siq Neneq, oh nani araq pengajian tu balu ngadang. Nggih. Bahkan eleq uiq, eleq teling. Leman aru araq pengajian leq balu ngadang. Ndeq kalalu meket. Sai-sai jari temoe dateng ndeq keterima. Sengaq lueq, Bapak Ibu. Wah jari cebok. Wah jari jilbab telekung selatan utak tempes. Assalamualaikum, meni sumbah. Eh, sumbah kedateng. Burung kalalu ngaji. Araq saq betul, Dik? Burung ngaji. Silakan sumbah dateng. Eh, baing karat beren dateng menantu. Lemaq, rebus lemaq toka dateng dah hadir ngaji burung. Subhanallah. Kembeq niki, Bapak Ibu, tidak ada petunjuk. Lamun araq petunjuk leq Allah Taala, Bapak Ibu, anu ringan, mesang langkah tiang nabi nyunjuk. Apapun yang terjadi, timan ujan, guntur, genter, panas, jelo, benting-enting, ndeq die sikaq ale. Nyunjuk pelungguh tiang. Kenapa? Ada petunjuk dari Allah. Lamun ndeq naraq petunjuk leq Allah Taala, maraq bas erden balu Muharram siwaq Sapar, ndeq gemes ya hadir taoq niki. Timaq teleq batur ngelok lampaq ngaji. Menun tandengan bemontor belok-kelok entun leq montor lampaq ngaji. Nie jasiq gamaq ya beketuan, jam pire te pengajian ndeq gemes. Ayo bebeng pengajian ndeq gemes. Kenapa? Dendeq bengaq, dendeq bingung, ndeqman araq petunjuk dari Allah. Coba naraq petunjuk ini. Ele mujur, ele masih datang. Karena ada petunjuk. Nah, ini yang wajib pelungguh tiang syukuri, sengaq pelungguh tiang baruq leq gedengan niki, Bapak Ibu, tegetuk aten siq Neneq, sehingge tebinget petunjuk mun nyunjuk lampaq ngaji. Alhamdulillah. Syarat dengan mau petunjuk, Bapak Ibu, anu sekat sulit. Nggih, tidak semudah membalik telapak tangan untuk mendapatkan hidayah petunjuk dari Allah. Iya pun bemanik Rasulullah, "Eh, Ibnu Mas'ud, berembe-rembe kelelah, berembe-rembe kerepot, berembe-rembe kepenting urusan dunia, kendeq doang, ya jangke ndeq bedoe. Setiap selesai sembahyang, nunas tulung ojok Neneq." Iye tetep kanggo bekeh-bekeh nunas. Iye tetep kanggo bekeh, "Ya Allah, Allahumma inna nas'alukal huda, wat tuqa, wal afaf, wal ghina." Iye unin bedoe. Anu kontek, Ibu. Apa anu, Ibu? Aran ndeqman? Coba bareng-bareng sekali, nggih. Yang dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'alukal huda. Coba. Allahumma inna nas'alukal huda. Wat tuqa. Wal afaf. Wal ghina. Allahumma inna nas'alukal huda. Allahumma inna nas'alukal huda. Wat tuqa. Wal afaf. Wal ghina. Napi arti napi temanikang siq Rasulullah, Ibu? Allahumma inna nas'alukal huda. Ya Allah, eh, Neneq kaji, ya kaji nunas, jok pelungguh de kaji ican gamaq petunjuk, ya Allah. Nggih? Sengaq lamun wah araq petunjuk dari Allah, Bapak Ibu, kalau ada hidayah dari Allah, semua ibadah-ibadah apapun namanya, anu mesang gawe. Ngaji lalu demen kari nyunjuk doang. Nggih? Sembahyang berjamaah anu mesang. Nggih? Lalu gawe ibadah-ibadah selain anu mesaq kembe, sengaq dasar petunjuk dari Allah. Ie ampun berat gawe ibadah. Ie ampun tabot, ie ampun perekengan gawe ibadah, Bapak Ibu, sengaq ndeqman araq petunjuk eleq Allah. Nggih? Ha. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa. Ya Allah, ya kaji nunas di pulo ican gamaq kaji ate takut saq tetu-tetu takut. Sengaq ie lueq laloq manusie mangkin takut lekaq. Nggih? Aku takut ojok Neneq, ndeq bani tame nerake. Melet tame surge, laguq celemiq biwih raos batur. Ompet batur gibah. Nggih? Nah, ade takut, tetu-tetu takut. Ie siq tulung diq baruq doe saq baruq. Wal afaf. Ya Allah, ican gamaq kaji adeq merase cukup. Eleq napi saq pelungguh de kaji, ican kaji. Dendeq saq maraq baruq, Bapak Ibu. Rakus jari manusie. Nggih. Ndeq niniq pendaq, ndeq niniq puas, isiq napi saq wah tekican tale. Ie saq istilah dengan sugih mate kenyampuqan, dengan miskin mate kemeletan. Nggih. Nah, ie diriq niki, Bu. Ade saq tekican merase cukup. Nggih, ape saq wah araq tekican niki, oh, cukup betul. Nah, ndeq saq melet laloq, melet je melet sugih. Sai ndeq melet sugih. Laguq saq dendeq jake burung talo turut batur ngaji. Burung sembahyang sin melet sugih baruq. Dengan sugih mate kenyampuqan, dengan miskin mate kemelet. Wal ghina. Ya Allah, ya kaji tunas de pelungguh de kaji ican gamaq kaji sugih. Saq mbe teparan sugih, Bapak Ibu? Laisal ghina an kasratil arad, walakinal ghina ghinan nafsi, manik Rasul. Ndeq teparan sugih sai dengan saq begeledik-begeledak doe bande. Beteleaq ruen harte bende. Miliaran kepeng, nggih, ratusan hektar bedoe tanaq kebun. Ndeq ie teparan aran sugih sai. Walakinal ghina, laguq saq teparan sugih sai, ghinan nafs, dengan saq tenang ate. Dengan saq sugih siq baruq sekedar bedoe beras araq 5 kilo, wah, sugih laloq ndeq paran diriq. Ndeq tuah bae, tutu-tutu lain tekebunjaq kebanjing. Ie kene dengan sugih. Nah, ie tunas siq tulung diriq baruq ade saq tekican petunjuk. Pertame, saq wajib syukuri pelungguh te masih tekican irup. Kedue, saq wajib syukuri pelungguh te masih tekican sehat. Saq ketelu, pelungguh te wajib bersyukur sengaq masih tekican molah sempat. Saq keempat, saq wajib syukuri leq Allah Taala pelungguh te tekican petunjuk. Nggih, sengaq lueq saq ndeq mauq petunjuk leq Neneq. Artinya, Bapak Ibu, ndeq naraq tanaq melet-melet turut batur gawe ibadah.